Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Para jemaah majlis salawat dalail khairat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, adalah di antara nikmat Allah kepada kita bahwasanya kita diberi Allah keturunan yang mana anak zuriat keturunan itu kalau kita didik dengan benar, maka itu akan menjadi sumber pahala yang akan terus mengalir kepada kita walaupun kita sudah terbujur di alam kubur. Setiap kali anak yang kita didik dengan benar sehingga menjadi anak yang saleh dan salehah itu beramal, maka pahala dari amal yang mereka kerjakan itu akan mengalir kepada kita. Anak itu sembahyang, pahalanya dapat, juga kita kuitan. Anak kita berzikir, kita pun dapat pahala zikir. Anak kita bersolawat, kita pun dapat pahala solawat itu. Jadi setiap kali anak yang saleh salehah itu beramal kebajikan, baik sembahyang, puasa, zikir, salawat dan amal-amal lain, maka kuitan akan dapat dari apa yang didapatkan oleh si anak. Sebagaimana kita hari ini kita membaca salawat kepada baginda Nabi, maka apa yang kita dapatkan hari ini pun juga didapat oleh orang tua kita, sehingga dikatakan bahwasanya dalam salawat itu ada fadilat bakti terhadap orang tua, sehingga orang yang mengamalkan salawat itu di samping dia mendapatkan ganjaran yang besar, dia mendapatkan syafaatnya Rasulullah, dan dia juga mendapatkan pahala berbakti kepada kedua orang tua. Karena apa? Karena pahala yang didapat dari salawat itu pasti sampai kepada diri yang bersalawat dan juga kepada orang tua dari orang yang bersalawat. Jadi kita berharap lawan Allah, mudah-mudahan kita diberi keturunan anak yang saleh dan salehah yang mana mereka suka bersalawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka suka beramal saleh sehingga apa-apa yang mereka kerjakan nanti dari amal kebajikan, kita pun akan menikmati daripada pahala amal kebajikan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, membentuk anak yang saleh salehah itu sangatlah penting, dan yang menjadikan anak itu saleh salehah itu adalah memang hak mutlak Allah, tapi ada peranan, ada gerakan, ada usaha dari orang tua yang memang menghendaki punya keturunan yang saleh dan salehah. Jadi harus ada gerakan, keinginan, doa dari orang tua untuk punya anak yang saleh dan salehah. Ada usaha itu usaha batin. Karena itu ada amaliyah yang diajarkan oleh salafun saleh
agar kita punya anak yang saleh dan salehah. Nah, kita kenal para Sadat Alawiyin. Mereka itu punya anak, mereka itu punya wali, punya abah wali, mereka pun wali, anak wali, cucu wali, sampai keturunan wali-wali. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam babini Khadijah, baanak Fatimah. Fatimah itu baanak Hasan, baanak Husain. Daripada Sayyidina Husain lahirlah Sayyidi Al-Imam Ali Zainal Abidin, yang mana sidin sembahyang 1000 rakaat saben malam. Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Imam Ali Zainal Abidin punya anak Muhammad Baqir, digelar Al-Baqir karena sidin menabuk ilmu, seakan-akan sidin membongkar ilmu langsung dari sumbernya, yaitu Sayyiduna Muhammad. Muhammad Baqir itu berisi anak Sayyidi Ja'far As-Sadiq. Yang tadi kanak-kanak dengar ini Maulana Ja'far Sadiq, bagus. Itu Imam Ja'far Sadiq itu berisi murid Imam Abu Hanifah, itu murid sidin. Jadi ada mazhab Ja'far Sadiq. Karena Abu Hanifah aja, mazhab Hanafi aja, pendiri mazhab Hanafi murid daripada Imam Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq berisi keturunan Ali Ar-Ridha, Musa Al-Kazim, terus sampai kepada Habib-Habibna ada nih, Faqih Muqaddam, Abdurrahman Segaf, Umar Muhdar, Syekh Abu Bakar bin Salim, bahkan Habib Nawawi ini Umar bin Hafiz, itu keturunan daripada Ja'far Sadiq bin Muhammad Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimah bin binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi masalah memberi ngaran itu termasuk usaha kita kuitan untuk berisi anak yang saleh dan salehah. Jadi jangan sembarangan mengarani anak, jangan sembarangan maulah anak, apalagi ngaran anak artis, karena jadi kelakuannya kayak artis. Iya, men artisnya baik, mesti artisnya kelakuan nang kada karuan. Atau karena anak tuh dilahirkan pas waktu anak lahir berbunyi patir, ngaran anak patir. Nah, dan termasuk nang patut diamalakan oleh ini ulun hanya dia dapat jona. Berarti bila ada keanakan anu beca pian, ada cucu, ada anak, hari-hari baca nang anak-anak halus nih, japai dadanya bacaakan surah Alam Nashrah. Itu amalan nang diijazahkan Habib Ali Masyhur, kakak daripada Habib Umar bin Hafidh, Mufti Tarim Hadramaut. Jadi Mufti Tarim Hadramaut itu Hadramautnya alim-alim, muftinya nang berfatwanya nang tokoh kewencan ketua MUI-nya Habib Ali Masyhur tuh kakak oleh Habib Umar bin Hafidh. Jadi membaca tuh kalau pun ada bisa anak nah halus tuh, malakan itu japai dadanya baca Bismillahirrahmanirrahim, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Itu 3 kali, wa rafa'na laka dzikrak, wa rafa'na laka dzikrak. Kami angkat bagi engkau sebutan engkau. Mulia itu anak itu cegaran. Wa rafa'na laka dzikrak itu 3 kali dibaca. Maksudnya 3 kali sambung. Inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. 3 kali, wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab. Dan kepada Tuhanmu cintalah engkau, sukalah engkau. Nah ditanamakan sudah mulai lagi halus. Anaknya saya kira cinta lawan Tuhan, beingkut hanya lawan Tuhan. Nah mendoakan kuitan itu apa? Doaul walid liwaladih ka doain nabi li ummatih.
Doa kuitan bagi anak seperti doa Nabi bagi umat, kabul. Anak-anak ini nah. Japai dedanya. Sebanyak saben hari paling dia sekali sehari nang masih halus nang tuha baik juga dibacakan juga nah. Baca alam nasyrah apa lagi kala Bismillahirrahmanirrahim. Lam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa rafa'na laka dhikrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab 3 kali. Insyaallah anak pian jadi anak yang saleh dan salehah. Jadi anak yang saleh dan saleh. Dan alam nasyrah itu amalan yang bagus diamalkan habis sembahyang bagus juga kayak kita nonton japai dada sini jatuhan dada sini japai dada nih japai nah baca alam nasyrah hendak nang imbas salam langsung kah atau ada langsung ada bapak nampaknya habis sembahyang baca alam nasyrah sambil menjapai dada nang paling baik tuh sakali hinak bila kada kawas sakali hinak kada apa-apa juga atau paling tidak Bismillahirrahmanirrahim alam nasyrah laka sadrak bersambung itu barang Bismillahirrahmanirrahim alam nasyrah laka sadrak. Nah, itu barang nang bersambung nang paling baik sakali hinak aja Bismillahirrahmanirrahim alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Nah itu ijazah guru sekumpul bacaan itu kesedihan hilang, duka cita hilang dan nang paling itu mendatangkan rezeki dari nang kada disangka-sangka. Nah ini mendatangkan rezeki min haitsu la yahtasib dari sekiranya kada disangka-sangka, ada dikira-kira. Nah, jadi sembahyang Bismillahirrahmanirrahim alam nasyrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran wa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Tuh bila hendak sekali hinak. Ini penting para santri-santri, ini penting amalan-amalan tempulu anom. Kayaknya bila sudah mulai anom amalan kena Tuhan memetik hasilnya aja lagi. Memetik hasilnya aja lagi. Hasil dari amalan wayah anom, hasil daripada amalan waktu seorang anom. Ini amalan itu dari Allah, dari Nabi itu pasti. Tapi kadang kayak lembuk parawit pang. Sekali ikut langsung padas. Amalkan terus Tuhan hendak melihat kesungguhan hati kita, istiqamah kita. Nah bila sudah dalam pandangan Tuhan kita nih istiqamah mengamalkan nang padang disuruh sidin, nang datang tuh beluruk tuh, nang datang beluruk. Nah, mau dirapil orang ada aja catatannya orang dah ada aja. Insyaallah kita di muka masjid tanah nang betabuk lubang dah. Itu rencana hendak dibangun gedung tempat belajar 3 tingkat. Nah, di bawah parkiran motor, di atas itu 2D, ya itu sepanjangan mulai muka situ batas sampai ke belakang. Itu anggarannya 3 miliaran dah. Mana ada duitnya? Tapi tuh tahu uang dah begawi aja tuh. Yang penting kita kau membangun. Nang penting upah tukang kita bayar, nang penting bila orang menagih hutang kita bayari, nang di toko-toko nita biar kita kada beingkut duitnya, mana kah duitnya? Nah, jadi alhamdulillah mbak selesai di Sandriah situ kan tanggal 2 im tuh habis tuh 3 tingkat nih belum nah genal pada di Sandriah tuh pokoknya amalannya dah aja minta Allah Taala tuh. Nah salah satunya amalakan alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak. Hati lapang, hati kada sadih, hati kada pusang.
Kalau pusang, kayak apa nih? Hendak membangun nang ini, kayak apa hendak membangun ini, hendak membangun itu, kayak apa upah tukang, kayak apa hutang di toko-toko, kada pusang mikir nih, hati lapang. Alam nasyrah laka sadrak, bukankah kami telah melapangkan hatimu? Bila orang sudah lapang hati, mana ada pusang? Bila orang sudah lapang hati, mana ada sedih? Ayo. Amalakan ben santri-santri nu utama nih. Lo nang pemusangan amalakan jo itu. Mau sakit-sakit hati ada mau. Apalagi santri-santri nang pikir nang ampih ini Pak, amalakan aja alam masyarakat sadrak nih tuh. Saya kira hati senang, hati bahagia. Dan apa kita nih bahagia bila apa nah? Bila kita ada rezeki ya Allah bahagia ada. Nah, orang materi duit telepon orang naja ulun jah hendak menyampaikan kiriman anu nah aja. Ulun malam tadi ada orang menelepon anu jah hendak materi kiriman wakil gubernur. Betamu ulun aja kada suah. Bepandiran kada suah, minta proposal kada suah. Mengirim proposal kada suah, tahu-tahu ada telepon. Malam tadi telepon orang. Ada kiriman dari wakil gubernur. Tahu aja kan. Bepandiran kalau minta duit nah minta. Alhamdulillah ada pernah kita nah, ada pernah. Alam nasyrah laka sadrak. Wada'na anka wizrak. Amalakan itu amalan tuh ada nang dapat ijazah catat, tapi catat wara diamalkan nggak ada, parah ya juga. Tapi masih untung bila bercatat nang itu karena suatu saat karena sudah anak begini buka-buka kitab ada amalan dari guru, mudahan tak buka hati anak mengamalkan. Nang amun nang ada catatannya buta sama sekali itu. Ada ingat sama sekali. Ya, kita pribadi rencana juga nang buka kitab-kitab bahari waktu belajar guru dah. Ada catatan waktu belajaran ini hanyar kegenangan, amalan nang ini, hanyar keingatan juga. Itu untungnya bisi catatan. Amun kada bercatat, sudah kada mengamalkan, kada mencatat. Napa? Pas kada ingat sama sekali. Ada tak amalkan. Nah itu. Jadi mudahan kau mengamalkan lah habis. Jadi untuk amalan pribadi ngatakan amalkan alam nasyrah laka sadrak habis sembahyang bisa langsung habis salam langsung. Atau sudah berwirid yang biasa amalak baca. Yang penting baca alam nasyrah itu. Saya kira tadi hati lapang, kada sedih, hati bahagia dan rezeki datang dari layah tasib. Nah, nang kada disangka-sangka. Bagi nang besi anak, japai dadanya anaknya tata. Japai dadanya nah baca. Nang tapi kalau untuk anak tadi ngit nang warafa'na laka dzikrak itu 3 kali. Kemudian ayat terakhir wa ila rabbika farghab 3 kali. 3 kali. Nah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi sallam. Alhamdulillah.